Республикӑн 2013 ҫулхи бюджечӗ тата 171 миллион тенкӗлӗх пуянланнӑ. Кун пирки паян Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Кӑҫалхи бюджета улшӑнусем кӗртесси ҫинчен калакан саккун проектне сӳтсе яврӗҫ. Финанс министрӗ Михаил Ноздряков палӑртнӑ тӑрӑх, республикӑн кӑҫалхи бюджечӗн тупӑш пайӗ 18,90 процент пысӑкланнӑ. Ҫапла майпа вӑл 35 миллиард та 595 миллион тенкӗпе танлашнӑ. Тӑкаксем 24% ӳссе 38 миллиард та 402 миллион тенке ҫитнӗ. Бюджет дефицичӗ 2 миллиард та 807 миллион тенкӗ пулӗ. Патшалӑх парӑмӗ пӗлтӗрхинчен 1% чакнӑ. Ларура Чӑваш Республикин обязательнӑй медицина страхованийӗн территорири фончӗн бюджечӗ ҫинчен калакан саккун проектне улшӑнусем кӗртессине ырларӗҫ. Унпа килӗшӳллӗн фонд бюджечӗн тупӑш тата тӑкак пайӗ 10 миллион та 500 пин тенкӗ таран чакӗ. Ҫапла майпа 9 миллиард ытла тенкӗпе танлашӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн администрацийӗн ертӳҫи Александр Иванов Чӑваш Республикин патшалӑх граждан служби ҫинчен калакан саккунне улшӑнусем кӗртме сӗнчӗ. Министрсем ӑна тӳрех ырларӗҫ. Олеся Русакова, Андрей Шоклев, Республика.